Sama-sama tanyoe pujoe Allah. Karena dengan takdir dan iradah Allah lah tanyoe ka meusapat di sinoe dalam rangka taperingati uroe kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh para keluarga dan sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, kemuliaan lôn tuan dan tanyoe bersama bandum pada abati bersama keluarga. Pimpinan lembaga pendidikan yang mulia nyoe, pada akhun, pada gurée-gurée bandum nyang ka berhadir, kepada Bapak Kemenag nyang ka lheueh bri sambutan hadapan tanyoe, kepada seluruh unsur muspika yang berhadir atau yang belum berhadir, kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, istimewa sekali kepada seluruh jamaah-jamaah, kaum mak, kaum ayah, dan seluruh para santri dan dewan guru sekalian. Dalam kesempatan uroe nyoe, tanyoe taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di saat tanyoe taperingati uroe lahé Nabi, le hal nyang penting nyang peureulée beutingat deuh deungon taingat Nabi. Kon seukeudar taingat pajan lahé, pajan wafeuet. Hal nyang terpenting di saat nyang taperingati kelahiran Rasulullah, pertama nyang peureulée taingat bahwa Allah cukup rayeuk neubri nikmat keu ureuëng nyang beriman. Deungon neuutus lé Allah sidroe rasul. Sehingga Allah lam Al-Quran pun neupeugah, "Laqad mannallahu 'alal mu'minin id ba'atsa fihim rasulan min anfusihim." Sungguh, dikheun idéh laqad. Sungguh-sungguh, dua ge sungguh. Keubiet-keubiet that-that Allah neubri nikmat keu ureuëng beriman. Pakon? Karena Allah neubangkit sidroe rasul lam kalangan ureuëng beriman, kalangan ureuëng manusia nyang membaca ayat-ayat Allah. Kemudian, wa yuzakkihim, membersihkan mereka dari sikap, perilaku, cara berpikir yang kotor, yang sesat, yang buruk. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Kemudian Rasul nyoe mengajarkan kepada manusia Al-Quran, ilmu nyang na lam Al-Quran, dan hikmah. Saat mereka sedang tersesat, ureuëng teungoh sesat udeb lam donya, trok rasul neujak bi peutunyok. Kesesatan hidup dalam dunia itu malapetaka besar bagi manusia. Pertama, masa depan neraka. Yang kedua, hana mencapai kebahagiaan abadi jeuet keu penghuni syurga. Nyan nyang paleng brat. Nyang keudua, brat udeb lam donya. Dunia bagaikan neraka sebelum masuk neraka. Meunyoe udeb sesat, Hana peue kupi tadi, pajan tateumé jép kupi. Dengan dia macam. Maka Allah neutus rasul untuk neujak peurunoe keu manusia ileumèe-ileumèe nyang han mungken meurunoe keudroe. Dan nyang sulit untuk meurunoe keudroe. Meunyoe ileumèe nyang direumpok oleh panca indra, nyan jeuet tameurunoe keudroe teuh. Malah hana payah meurunoe. Teuh nyang hana payah peutreun rasul. Ileumèe nyang meunyangkot deungon keubutuhan udép di lam donya. Ileumèe nyang meunyangkot deungon meulanjutkan keuturonan. Nyan hana payah meurunoe. Teuh tanda hana payah meurunoe, na makhluk nyang hana mungken tapeurunoe tapi jeuet imaneuk. Itu'oh mita raseuki. Hana payah meurunoe jih. Lheueh itu'oh peuna aneuk, itu'oh peutimang aneuk, hana imeurunoe. Hana peureulèe akai. Tapi ileumèe nyang neupeurunoe lé Rasulullah, ileumèe nyang han mungken tadapati lewat panca indra. Itu ileumèe nyang kheun iman, nyang meunyangkot deungon hal gaéb nyang hana neubi bak geutanyoe lé Allah keumampuan untuk teudeteksi ata nyan. Tanyoe han mungken tateupeue na alam barzakh, alam kuburan, bahwa lheueh maté nyoe keujadian, meunoe keujadian, lagèe nyoe kondisi. Nyan hana mungken. Han mungken tanyoe tatu'oh tajak survei kuburan. Taneuk kalon kiban Allah geuazeub ureueng maté. Han mungken. Karena hana mungken takalon ngon mata, dan han jeuet tadeungoe ngon punyueng. Meunyoe jeuet kalon ngon mata, jeuet deungoe ngon punyueng, jeuet rasa deungon peurasaan, nyan kon iman. Nyang namanya iman hal nyang gaéb, nyang hana mungken tadeteksi ngon ata nyoe. Bahwa na alam laén. Alam barzakh. Óh lheueh nyan na bangkét. Nyan han jeuet tajak pareksa peue na bangkét nyan peue hana. Hana mungken tajak pareksa. Dan nyang akalon peue na peue hana, hana mungken. Óh lheueh nyan na neuraka dan syurga. Allah hana neupeugét bak geutanyoe uroe nyoe untuk teupeue ata nyan. Teutapi neukirém teuk utusan Sang Peuncipta Allah jak peuteupeue bak geutanyoe. Hai, keu kah manusia beda ngon binatang laén. I kah na nuraka ikeue, na syeuruga, i jih hana. Man pakon trok u nuraka? Ha. Pakon han trok u syeuruga? Seubab nyang trok u neuraka nyoe keuh hinoe donya nyoe. Seubab jeuet keu asoe syeuruga hinoe donya cit. Maka neubi iéleumé kiban cara tajalani keuhidupan dunia nyoe supaya sampai keu syeuruga. Kiban cara bék salah bak taudeb lom donya nyoe jeuet keu peunghuni neuraka. Maka neujak peuteupeue, jak peuturi droe jih phon. Peurtama, soe droe teuh. Watée tatusoe droe, tateupeue dan taturi Tuhan. Lheueh nyan neupeuturi donya, neupeuturi akhirat. Donya nyoe peue? Sehingga watée ka na iman lam dada, yakin bahwa na Tuhan, yakin na neuraka, na syeuruga, maka seumiké teuk kiban cara tanyoe nyoe bék jeuet keu peunghuni neuraka dan bék beujeuet keu peunghuni syeuruga. Maka Rasulullah hadir memberi solusi. Solusi pertama, neupeurunoe phon, neupeuturi phon teuh jalan u syeuruga, teuh jalan u neuraka. Iéleumé nyang neuwarisi lé Rasulullah, itulah jalan ke syeuruga. Tapi nyan mantong seubatas jalan. Watée na jalan, gohlom teuntée manusia trok u tujuan meunyoe hana ijalani. Dan hana mungken tajalani meunyoe hana jalan. Maka payah peubeureh jalan u syeuruga lé. Jalan u syeuruga payah beureh. Minimal jalan u syeuruga, meuseu jalan untuk seukeudar jeuet jak. Kon jalan tol, kon mulus. Minimal keu na jalan. Meunyoe jalan ka lheueh tatak-tak meunan. Yaitu iéleumé fardhu ain. Iéleumé fardhu ain nyan jalan. Meunyoe hana glah, meunyoe sikhan sagai iéleumé fardhu ain, geujalan sikhan sagai han trok. Nyang fardhu ain nyan beubeutôi-beutôi beureh. Maka ulama geurumuskan iéleumé nyang neuwarisi lé Rasulullah, na ilmu fardhu ain, na ilmu fardhu kifayah. Ureuëng Islam, konsep mita iéleumé hana leupah dari rumusan nyan. Akui droe Islam, akui droe meuiman. Meunyoe akui droe meuiman, pasti iéleumé nyang paleng fokus peurtama fardhu ain. Ilmu tauhid, ilmu fikah, ilmu tasawuf. Meunyoe meuiman na neuraka, na syeuruga, bahwa masa depan tanyoe akan woe bak Allah, maka harus pastikan beuglah iéleumé fardhu ain. Sidroe peumimpin rumoh tangga neupeuwajéb lé Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Nyan neupeuwajéb lé Allah bak sidroe peumimpin rumoh tangga untuk menyelamatkan dirinya dan keluarganya dari api neraka. Langkah pertama kewajiban jih, pastikan lam rumoh tangga nyan beuseuleusai iéleumé peureulée. Seorang istri belum selesai ilmu fardhu ain, itu bukan cuma dosa pribadi istri, tetapi dosa bersama bagi suami. Karena kewajiban peuseulamat istri dari neraka. Payah peugét jalan keu istri u syurga. Jalan jih ilmu fardhu ain. Man uroe nyoe tatanyong di tanyoe. Peue na teuingat keu ata nyan? Meujaweueb, hana soe peuingat. Man peurumoh na geupeuingat, ilôn peureulée neupuwoe iéleumé fardhu ain, bék puwoe breueh ngon keuet sagai. Jih pih hana teuingat ipeuingat ata nyan. Nyang teuingat sabe keumpeuen. Ya, keumpeuen, keupeue laén, fasilitas udeb. Keu ata nyan hana teuingat. Meunyoe hana glah, bahaya. Cuman meunyoe na ureueng inong watée geucok lé lakoe ka glah iéleumé peureulée ain, nyan ka phui lom. Maka meunyoe ka glah-glah iéleumé peureulée ain, jeuet-jeuet le jeuleumé bacut. Maka le jeuleumé meunoe hana hék lé, ka kureueng hék, hana payah peurunoe lé. Watée ka na aneuk, nyan keupala rumoh tangga harôh jok iéleumé peureulée ain keu aneuk. Cuman untuk atra nyan phon wajéb keudroe, meunyoe hana tapeubuet keudroe, jeuet lakée bantu bak gob. Jeuet lakée bantu. Maka ureueng-ureueng peubeuet peurunoe nyan, nyan ureueng bantu. Seubeuna jih wajéb buet droe. Lagée wajéb puwoe nafakah wajéb, meunan cit wajéb puwoe iéleumé wajéb. Keudéh u peurumoh. Keujeuet droeneuh ureueng inong, meunyoe han sép iéleumé nyan lakée bak lakoe. Bék ka tuwoe geupuwoe geuh nyan, tuwoe teulakée tanyoe. Na meunan? Hana lakée ata nyan? Nah. Hana? Nyang lakée peue cit? Péng, ayo. Budaya ureueng inong jameun dari masa sahabat, generasi awal Islam, leubeh geupeunténg iéleumé dan agama keutimbang deungon materi. Sehingga watée geuleupaskan suami geuh geujak mita raseuki, peue geupeuwasiet bak lakoe geuh, "Hai suami hai, lôn deuk ék lôn theun, tapi nuraka han ék. Bék neupuwoe-puwoe hareuta hareuem u rumoh. Gét hana keutimbang neupuwoe hareuta hareuem." Geupeuingat suami. Man meunyoe na ureueng inong meunan, nyoe lagée nyoe geutanyoe ka leupah that. Hai sulet pih na tanyoe. Beu pih na, na peurumoh iteupeue peugah, bék puwoe hareuta hareuem, ilôn ék lôn theun deuk, bit deuk i. Tapi watée geuwoe hana tahaleueng, bahai gak geuduek-duek keunan-keunan kupi deh. Tinggai ka mantong hana tahaleueng, hareuem mandum. Tahu kujak hareuem mandum. Oh, ka keuh tatheun deuk. Bit deuk i. Cuman jih hana peue-peue. Ureueng inong gét, lakoe pih gét. Meunyoe uroe nyoe kok salah-salah, meunyoe brat that gét ureueng inong, lakoe tukang seumeungeut, keuneuk peungeut saja-saja tu. Tapi begitulah ureueng awai, generasi awal Islam. Hana peurunoe iéleumé, terbiarkan Kekosongan fardu ain lam rumoh tangga itu menjadi dayus suami. Membiarkan kemungkaran. Hana kemungkaran terbesar ilée phon gagal ilmu tauhid, ilmu iman. Dosa nyang neuultimatum lé Allah hana amphon. "Innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Allah hana peuamphon dosa peusyarikat Tuhan. Tapi meunyoe nyang laén, na harapan amphon. Walau lam donya kadang hana sempat tobat, teutap na harapan amphon. Sehingga geupeugah, "Wa may yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih." Ureuëng nyang maté hana sempat geutobat, nyan urusan bak Allah. Yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Soe nyang neukeundak neupeuamphon, soe nyang neukeundak neuazab. Tapi meunyoe dosa hana glah tauhid, innallaha la yaghfiru ay yushraka bih. Ini yang menjadi masalah di generasi tanyoe uroe nyoe. Nyang keudua, ilmu fikah. Ilmu fikah kon simacam. Mulai daripada ilmu yang berkaitan ngon ibadah, ilmu yang berkaitan ngon rumoh tangga, ilmu yang berkaitan dengan kemaslahatan umum, kepentingan umum. Ilmu dalam berkaitan dengan mita rezeki. Nyan beuna ilmu. Ilmu nyang geubahas lam agama kon ilmu cara mita rezeki. Ilmu untuk mencara mita rezeki yang baik, yang beutôi. Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Kamu lebih tahu dengan urusan duniamu. Lôn, lôn uroh urusan akhirat. Maka Nabi keuneuk, ya, peurunoe geutanyoe kiban cara pula padé. Neupeurunoe bak geutanyoe pakiban cara beuhaleue watée ka pula padé, watée ka jak u blang. Bék dosa gara-gara mita rezeki. Ilmu halal haram dan bagaimana berpahala supaya beujeuet keu amal akhirat. Nyan nyang neupeurunoe. Dalam bahasa yang lain, bagaimana manusia itu menjadi manusia yang baik. Nyan nyang neupeurunoe lé Rasulullah. Maka nyoe keuh neupeugah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn neupeutreun lé Allah untuk peugét akhlak manusia. Kiban maksud akhlak? Manusia yang mampu mengikuti rumusan syariat di dalam menjalani kehidupan. Nyan akhlak. Ilmu kecerdasan saboh, akhlak saboh teuk. Ureuëng jeuet jiteupeue haleue hareuem, teutapi meunyoe hana akhlak, han ék jipeujiôh ata hareuem. Hana mampu. Karena hana akhlak. Tapeurunoe tanyoe fadilah meuratéb, fadilah dum macam fadilah. Tapi jih han ék peubuet. Peugah haleue, peugah hareuem, teutap jih hana yö keu hareuem. Karena hana akhlak. Maka ilmu nyan baru berfungsi apabila iduek bak manusia nyang na akhlak. Donya nyoe gét pun juga tergantung akhlak manusia. Ureuëng Uroe nyoe geutanyoe udeb meumasalah kon han sép carông ureuëng, han sép akhlak. Kok carông-carông ureuëng. Tapi meunyoe hana akhlak, mantong leubeh gét tapeucarông binatang. Bahaya. Maka geupeugét akhlak manusia. Watée ka gét akhlak, peucarông teuk. Maka peue ilée ileumé akhlak fardhu ain nyang peureulée. Karena nyang jeuet keu asoe syurga, inti jih akhlak. Ileumé nyan, ileumé luwah-luwah peuleungkap, tu peuningkat. Meunyoe hana akhlak, adak beujai that ileumé, han jeuet keu peunghuni syurga. Tapi meunyoe na akhlak, adak beuniet ileumé bermanfaat. Deuh i donya kon deuh. Meunyoe manusia nyoe hana akhlak, jangankan jeuet keu peunghuni neuraka, donya nyoe lagée lam neuraka. Karena gagal akhlak. Lôn sabe lôn tanyong. Tanyong meunyoe bak duek-duek, bak beuet peungajian, na ureuëng inong, na ureuëng agam. Tanyong bak ureuëng inong, "Droeneuh meunyoe lakoe hana gét akhlak, na meudeurita udeb?" Lakoe hana gét akhlak. Nyan sabe lôn tanyong, na meudeurita udeb meunyoe brok akai lakoe neuh? Han. Tunyok jaroe nyang hana. Han meudeurita udeb neuh meunyoe lakoe leupah brok akai. Han. Galak. Adeh, kok brok akai geuh? Na peureumeun tanyoe, jangankan nyang sunat, nyang wajéb hana tinggai. Meudeurita kan? I kamoe teungku adak keumeunang pih leubeh teupeu. Uroe nyoe kan seumaken meuningkat ureuëng gugat cerai. Peue pasai? Kan brok akai lakoe. Nyoe kan? Hai brok bak droe. Nyoe kan? Meudeurita udeb kan? Tidak. I kamoe lagée nyan cit. Nyan meunyoe brok akai droeneuh leupah meudeurita udeb kamoe deh nyoe. Watée meuduek di bak keudè kupi goe khém-khém, kamoe han meutu'oh khém. Ulée, ulée bukru, ulée. Nyan na nyang leuet lam lueng bak geumé honda, tuwoe bak geuwét, watée kongan. Keunong teurapai rumoh sabe, pép-pép sabe, salah nyoe, salah jéh kan. Deurita that. Mai Nabi pakon geukheun, "Baiti jannati." Padahai peurabotan rumoh Nabi hana. Cit jak, cit jak. Nyoe taeu seujarah fasilitas rumoh Nabi pane na. Rumoh biasa mantong, BO sagai, hana fasilitas sapeue. Tetapi Rasulullah geukheun, "Baiti jannati." Rumahku syurgaku. Peue tem bayang rumah syurga peurabotan mewah, rumoh lagée istana? Bukan. Keudamaian. Watée teumpat geupiôh hék, teugoe rumoh bahagia geuh. Ngon akhlak dan suasana lam rumoh, interaksi lam rumoh tangga nyoe damai, hana beurmasalah. Sabab ureuëng nyang gét akhlak, ureuëng nyang hana geupeumasalah ata hana masalah, malah ék geupeugadôh masalah ata nyang masalah. Nyang gét akhlak. Ureuëng brok akhlak, jangankan tayue peuseuleusai masalah nyang na, nyang hana masalah jeuet keu masalah. Ya kan? Pakon meumasalah, ipeumasalah. Ci hana peumasalah, ka hana masalah. Ya kan? Soe ureuëng ék selesaikan masalah? Ureuëng nyang ék hana peumasalah. Dalam saboh keuluwarga geuh nyan, meuseu jak ta-eu teuk, meunyoe aneuëk na akhlak, watée meuninggai ureuëng chik jih, hana paki ngon hareuta. Watée teupeuriksa, han paih that watée bagi. Na sidroe lam kawan, hanjeuet kureueng jih. Meunyoe laén keuh ka hanjeuet kureueng, pih ka hanjeuet kacok ju keudeh ka hana peue-peue. Ilôn kumita laén. Man pakon hana paké, hana ipeue masalah. Hana masalah. Ya kan? Maka leubeh keu jih, trok laén nyan pakon le keu jih, ni keu kah, hana masalah. Hana ipeue masalah, selesai masalah. Meurhot keu aduen, meurhot keu adoe, woh, peue teuma, ka leubeh keu jih, bah, peue teuma, hana masalah. Selesai masalah. Tapi meunyoe hana gét akhlak, jangankan talo siri hai deh. Karu sabe. Man han lagée lam neuraka. Han lagée lam neuraka udeb. Ha, ni lagée lam neuraka. Sabab manusia nyang paleng bermasalah meunyoe masalah lam rumoh tangga. Peureuséh lagée ureuëng ue ngon ié. Nyoe ue ngon boh iték jih tatulak ngon ié, ue ngon ié geumpuk tatulak. Ka lagée keurungkong keunong tujoh, tujoh hana meuhom pu. Ya kan? Maka manusia kon sumber bahagia ngon materi. Maka ada sumber saadah manusia tiga. Yang paling utama nafsiah, kepribadiannya. Itu sumber utama manusia bahagia. Kedua, baru sehat badan. Keulhée, sehat ekonomi, beusehat rumoh tangga, beusehat lingkungan. Nyan ata laén le hal meunyoe nyang di luar. Phon that, manusia sukses dan bahagia, kepribadiannya itu bagaimana? Itulah akhlak. Maka sidroe manusia yang punya kepribadian layak untuk menjadi orang senang, dia akan senang. Yang layak menjadi orang kaya, dia akan kaya. Faktor jih kepribadian. Ilôn teuingat lôn kan, teuh tsunami uroe nyan. Teuh tsunami. Teuh keunong nyan nyang korban tu, keu macam model ureuëng korban, nyang kaya pih korban, nyang gasien pih korban, nyang teunang pih korban. Na nyang dum korban nyawöng, nyan hana cerita lé. Tapi nyoe korban harta, korban dumpeue-dumpeue. Lheueh tsunami ka cukôp jai bantuan. Modal nyoe, modal jéh dum. Lheueh tsunami. Dudoe treb-treb watée takalon, watée lheueh tsunami sadub ijok modal keu ureuëng nyang kaya awai ngon keu ureuëng nyang gasien awai. Tapi uroe nyoe ka gasien mandum. Hai ka lheueh tsunami. Keu ureuëng nyang kaya awai pih ijok modal. Keu ureuëng nyang gasien awai pih ijok modal. Santeue ijok modal. I ureuëng nyang gasien awai woe keu gasien lom nyan. I ureuëng kaya awai woe keu kaya lom. Watée teupeuriksa pakon, bak ureuëng gasien han seb cara kaya. Cara kaya han seb. Ya ureuëng jéh bak ureuëng jéh seb cara kaya. Ha, jumôt pih na, disiplin pih na, jujur pih na, geutuoh pih geutuoh. I ureuëng nyoe, até tapeuriksa, han seb carat. Beu-o pih na, sulet pih na. Dumpeue seb carat gasien. Jadi, persoalan jih modal paling utama bak kepribadian. Jadi, ta-eu teuk ureuëng nyang hebat-hebat, nyang sukses mulai dari nol tu. Dan le ureuëng nyang kaya deungon warisan woe keu gasien. Pakon han toh kelola? Na kepribadian nyang salah. Teupeuriksa jai salah. Muhammad nyan mungkin tak bahai nyoe. Tapi tanyoe meutateu'oh ilmu akhlak secara memadai, tateupeue manusia pasti sukses meunyoe gét akhlak. Itanyoe tapeugah gét akhlak cuma tantang ureuëng tupat meunan. Kon meunan. Ijih na makna droe siji. Na rumusan droe gét akhlak. Arti jih meunyoe glah ileumé peureulée, ka glah ileumé peureulée nyan ka meu'oh akhlak. Meusti contoh, dengki na hareuem? Hareuem. Nyan meusti akhlak. Nyan ileumé peureulée jih untuk dengki nyan beuglah atau nyang wajéb. Peurtama beutateu'oh pakriban ya beudengki nyan. Óh lheueh nyan beuseb ileumé untuk peugadôh dengki. Ureuëng nyang brat dengki, brat wajéb geuh ileumé. Ha, puléh-puléh nyan payah peutingkat lom ubat nyan. Payah mita ileumé sampai geuh nyan geuteu'oh terapi dengki itu bisa hilang di hati. Nyan peureulée. Teukabô hareuem, hareuem. Payah meurunoe, kiban lé kheun teukabô. Óh lheueh nyan, ileumé nyang menghilangkan takabur. Meuseuh i gob na sidroe ureuëng, hinoe ileumé ka gadôh teukabô, i gobnyan gohlom gadôh, payah tamah lom ileumé, persis lagée ureuëng meuubat. Han seb dosis lagée nyan, mungken brat peunyakét. Nyan ka fardhu ain. Ikhlas wajéb, nampak nyang wajéb. Nyang payah meurunoe ikhlas dan bagaimana melahirkan hati yang ikhlas. Ileumé terapi jih. Nyan nyang mita. Meunan cit, ileumé kontrol emosi, marah. Ha, beungéh. Beungéh nyan pat nyang jeuet beungéh, pat nyang hareuem, pat nyang wajéb. Nyan payah meurunoe. Dan beutateu'oh kontrol emosi jah, emosi nyan beutôi-beutôi pada tempatnya. Untuk melahirkan pribadi yang adil, nyan wajéb meurunoe. Sehingga ureuëng emosi nyoe terkontrol. Nyang paleng paih setelan emosi Rasulullah, hana nomor dua. Nabi ék kontrol. Itanyoe han paih that. Ulama laén pih nyang rayeuk han paih lagée Rasulullah. Walaupun tapeugah ka jeuet keu aulia keudeh. Meunan cit kontrol selera. Jumoh, hai basa Melayu, tamah, loba. Nyan sifat-sifat, sifat nyan kiban cara hadapi jih. Nyan ileumé-ileumé nyan nyang wajéb. Nyan meunyoe na ileumé nyan, na ileumé nyan. Tateukeudi na ureuëng brok-brok akai han brok that lé. Paléng-paléng han idong setelan, teutapi meunyoe paih ureuëng setel idong. Man meunyoe dho ileumé nyan nyoe masalah. Uroe nyoe nyoe nyang masalah. Bék lé tapeugah di luwa dayah, lam dayah meumasalah. Lam dayah meumasalah. Pakon geujeuet masalah? Masalah kan mulai dari dayah. Phon bak geupiléh ureuëng geujok u dayah, hinan phon masalah. Geu-eu aju nyang hai geuseumiké keudroe geujok u dayah. Di rumoh dui poh-poh adoe geujok u dayah. Dudoe ka geuipoh aneuk gob inoe. Dok kheun awak laén keunan keukerasan di dayah. Inoe na perlindungan anak, ka anti kekerasan. Boh itanyoe kiban si nyang kreueh-kreueh geujok u dayah. Geupiléh ju hai tu calon ulama masa depan. Nyang ék glah hai kula, hai cue-cue péng, dari duit kidée je geujok keudeh u dayah untuk calon ulama masa depan. Nyan teutrok keunoe dayah, teungku mumang jih pih mumang. Cuma alah bak ikhlas bunoe nah, bak tapike keu pahala. Ka keuh. Tapi dudoe tantu na nyang jeuet keu buet cit. Na nyang jeuet keu buet. Nyoe ta-eu hi phon hana can sagai, tapi dudoe meuubah ai beureukat ileumèe. Na nyang lagèe nyan, tapi kon mangat. Itanyoe teungku gaya peugah keumeunang bunoe péng han sép, geukirém ureueng tukang pajoh gayong, pajoh-pajoh peunyampoh, bina peunyampoh gadôh, cangkôi gadôh, péng ngon tabloe deungon ngon totan. Geujak teuneujak neu-eu gayong nyang ruhueng, hana meuhogoi, nyang ka ipajoh. Tabloe lé cangkôi laén, dudoe hana meuhamèng piléng tatoh tan lé. Meunyoe ka ipajoh pané na, peue ka hana meuho, meudeh ka tinggai goi-goi. Keuran iwiet. Nyang keu nyan peutimang. Maka meumasalah. Uroe nyoe nyang jeuet keu masalah, kiban umat Islam hana muphom standar minimal ileumèe Islam. Kiban di Islam. Han trok ileumèe nyan. Inoe teuh meurunoe kiban cara tanyoe beumaju ekonomi. Beumaju ekonomi. Dudoe peue? Até mita raseuki, ubena ata gob di ilèe icok keu jih. Bak peumaju ekonomi. Abéh mé ilèe gob tu. Peue sabab? Jih menghalalkan segala cara. Hana akhlak. Maka neupeugah lé Allah, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Keurusakan di laôt, di darat nyoe mandum seubab jih tangan manusia. Mangat gét kiban, beugét manusia. Meunyoe manusia ka gét, laén akan gét. Boh inoe pakon, boh cit takalon. Cijak le umum, fasilitas-fasilitas umum reuloh tu. Até pui peugah ka cukôp gét. WC meusi. Si meuhai habéh péng beugét. Kilat-kilat ka di hotel lé beugét phon. Hana treb ka han jeuet tapakai lé. Pakon? Buet soe nyan? Manusia. Pakon keupribadian akhlak? Peugét lampu bak binéh jalan, iboh baterai, solar cell. Dudoe ka icoh baterai. Soe cue? Ureuëng Islam. Ureuëng Islam pu, ureuëng Islam hana akhlak. WC seumeujid kuto. Soe peukuto? Teupo ék. Ék ureuëng Islam. Nyang hana siram soe? Ureuëng Islam. Ka hana geusiram keudroe lé ék droe, ureuëng laén han item siram ék ureuëng laén soe? Ureuëng Islam lé. Meunyoe ureuëng gét, jangankan ék droe geuh, ék gob geusiram. Jangankan nyang geupeukuto keudroe, nyang gob peukuto geupeugleh. Pakon? Berbuat baik untuk umum, untuk fasilitas umum berpahala. Geumita pahala inan. Dideh inan pencerminan akhlak. Tapi, untuk peugét akhlak nyoe meusoe-soe. Ureuëng peucarông ureuëng ramé teungku. Ramé ureuëng carông. Tapi untuk peugét ureuëng hana ramé. Karena buet peugét ureuëng brat, maka Allah payah neuutus rasul. Manusia terbaik, tugas yang terberat, utammima makarimal akhlak. Nyoe aneuk miet tapeubeuet, ilôn teuingat lôn meunoe. Droe lôn ban cit that tapeugah inoe na, ideungoe igoe. Nyoe iéleumé meusi lam dayah. Peuet thon ibeuet seubeuna jih, meunyoe bi ibeuet ka le iéleumé. Hana mupat tinggai ureuëng hana beuet. Seandai jih gét akhlak, lagot iéleumé nyan. Pakon han lagot iéleumé, hampai po. Po iéleumé hampai. Ubé buet. Nabi geupeutamong Islam kon ureuëng carông-carông mantong, ureuëng-ureuëng bangai gét geuh. Ureuëng Badui gét geuh. Karena manusia han mungken mandum tapeucarông. Tiep han carông jih. Tapi mandum mungken peugét. Ukuran droe. Tapi meunyoe hana gét akhlak, nyan adak carông nyan hana manfaat. Lôn sabé lôn peugah. Bui na brok akai. Hai pane na, iji keu jumcu keudroe. Pane na ya pula, atai pula keudroe pajoh. Agok pula pajoh iji, gok pula ji pajoh-pajoh. Nyan ibui. Tapi na bahaya jih? Hana. Akai brok hana tak bahaya, sabab jih hana carông. Ci meunyoe jih carông, keumah tanyoe. Meunyoe carông awaknyan. Meusti carông bui. Tapeugét pageue tanyoe, ipeugét tang iji. Tatembok tanyoe, ipeugét reunyeun lé jih. Alah jih hana carông. Maka meunyoe bui bahaya memang. Tapi leubeh bahaya ureuëng gét bui. Kan? Soe bahaya bui biet-biet ngon ureuëng nyang lagée bui? Soe brat bahaya? Sabab meunyoe bui biet-biet hana carông, meunyoe ureuëng lagée bui, lheueh akai lagée bui carông lom. Bahaya. Maka peugét akhlak di Nabi. Akhlak nyan dalam segala hal. Luwah, nyoe bahasa laén, akhlak, ureuëng mampu kontrol emosi dan selera. Dan selalu ék geukontrol sesuai dengan rumusan-rumusan syariat. Maka phon ilée peureulée iéleumé. Han mungken ureuëng tapeugét akhlak hana iéleumé. Sabab akhlak ék kontrol emosi, ék kontrol selera sesuai ngon iéleumé syariat. Kiban meunyoe hana iéleumé syariat, kiban kontrol. Kiban geupeusesuai hana muphom iéleumé. Maka ilmu fardhu ain nyan peureulée untuk supaya mangat gét akhlak. Ladôm ureuëng geupike meunoe makna gét akai, ureuëng geuiem keudroe. Oh, beda teungku. Na iem-iem akhlak, na iem-iem bangai. Nyan beda, serupa tapi tidak sama. Gét that geuh, hana le peugah haba. Pane le teuma meuteupeu peugah that. Saleh that geuh. Pakon saleh? Geuiem keudroe. Belum tentu diam itu benar. Ada diam benar, ada diam salah. Ada bicara benar, ada bicara salah. Harus sesuai dengan rumusan ilmu. Meunan cit pula laén. Ureuëng hana beungéh sagai-sagai, hana beutôi cit. Ureuëng beungéh sabe-sabe, hana beutôi cit. Harus beungéh bak teumpat beungéh, harus bék beungéh bak teumpat geutam beungéh. Lheueh nyan beungéh harus sesuai dengan ukuran. Standar droe, sesuai dosis droe. Nyoe éh noe beungéh. Meunyoe lewat nyan hana beutôi cit. Ha. Meunan cit bak komunikasi peugah haba, na nyang akhlak, na hana akhlak, kon akhlak beusopan sabe-sabe. Meunoe meuka, meunyoe ureuëng gét that nyang meututoe, Kok sopan gobnyan. Sopan pakon? Ureuëng nyan watée teungoh tutong rumoh, watée kukalon abéh sopan gobnyan. Watée geuyue peublah rumoh tutong geujak bak ureuëng. Insya Allah Teungku bék na halangan. Teungku langkah keudeh. Teungku jak peublah rumoh tutong. Nyan ka lheueh tutong rumoh-rumoh, hana lheueh peugah haba gobnyan. Nyan kon akhlak nyan. Jadi sesuai dengan tempatnya masing-masing, ukurannya masing-masing, nyoe peurunoe nyoe. Piôh. Maka lam hal nyan, nyoe uroe nyoe, nyang paleng peunteng ilée, harôh fokus seurang atau prang keujahilan fardhu ain. Nyan harôh fokus. Meunyoe nyan ka na, nyan lheueh nyan ka gampang. Dan nyang paleng peungaroh, nyang paleng peungaroh untuk didik ureuëng, peue ilée lam rumoh tangga. Lam rumoh tangga. Rumoh tangga nyoe berfungsi untuk pendidikan asoe rumoh tangga. Uroe nyoe nyang jeuet masalah uroe nyoe, nyoe generasi milenial itu. Nyoe generasi milenial. Nyoe masalah. Nyang penting generasi TikTok itu. Nyang peuet-peuet thôn u yup, nyoe masalah. Nyang kadang-kadang pungo-pungo hana sonoh lé. Jeuet keu masalah. Pakon meumasalah? Karena tanyoe nyoe ureuëng nyang na iéleumé nyoe han ipeungaruhi awak nyoe. Han konek, han nyambong. Nyang paleng ék peungaruhi ureuëng nyang peutimang jih, ureuëng nyang bi bu jih, ureuëng nyang teumpat dimeungadu dan dimeungeuluh. Tapi meunyoe ureuëng nyang bi bu jih, ureuëng nyang teumpat jih meungeuluh, hana geupeureumeun agama jih, hana lé. Maka lahirlah generasi-generasi, "Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah." Lahirlah generasi yang menyia-nyiakan salat. Cuma pakon hana soe peungaroh, karena mak jih hana pernah dididik menjadi seorang ibu yang bertanggung jawab terhadap anak dan seorang istri yang punya tanggung jawab terhadap suami, yang agam, seorang bapak yang bertanggung jawab terhadap istri dan anak, dan seorang suami yang bertanggung jawab terhadap istri. Hana dididik, ata nyan. Hana soe peurunoe nyan. Lam Islam, wajéb peurunoe. Maka nyang paih seubeuna jih di Kemenag, nyan payah teh ata nyan. Beuseb iéleumé sebuah rumah tangga, terutama ilée pemimpin rumah tangga. Tetapi meunyoe uroe nyoe bit tates, bit kopoh bak meukawen, ramé han glah. Peue pat masalah jih? Pendidikan. Maka dayah nyoe PR keu dayah. Sabab na i dayah hana ibeuet keu malém mandum-mandum. Ladôm ipeurasa sithon u iplueng, han ilée. Ladôm 3 buleuen, ladôm 2 thon, ladôm 3 thon. Nyan kira-kira ibeuet sithon nyan beuglah nyang peunteng-peunteng ilée. Tadi geudi wéh beukajeue. Watée woe gampông beumanfaat. Meuhan, hék taleuh tapeubeuet tanyoe hana manfaat. Pakon hana manfaat? Nyan lagée peugah lé Imam Ghazali. Apabila manusia gohlom selesai tapeurbaiki akhlak, akhlak-akhlak nyang paleng dasar, tabi iéleumé keu jih, peureuséh lagée tacok taloe takue méuh, talat bak bui, bak takue bui. Leupah gata deh peugah. Iéleumé lagée méuh, tapi salah lat. Iduek bak nyang hana akhlak. Akhé jih, irhot marwah nilai méuh kareuna iduek bak takue asée. Nyan ureuëng peurunoe hana manfaat, malah beudosa. Watée tabi iéleumé keu jih, lagée tasuntik ubat teukabô. Suplemen tu tamah mong jih, tamah teukabô jih, tamah sombong jih. Kon tamah gét. Keu droe hana manfaat, keu ureuëng peurunoe hana manfaat. Ini menjadi masalah. Akhé jih, di saat keupribadian han gét, iéleumé pih han peungaroh. Pakon agama nyoe buet Rasulullah sangat berpengaruh? Peue kareuna ngon carông that Nabi. Carông Nabi han jitu'oh lé ureuëng. Iéleumé Nabi lewat nubuah. Iéleumé nyang paleng luar biasa jalur nubuah. Nyang keudua jalur ilham. Nyang keulhée jalur ta'allum, meurunoe. Nyoe teubatas. Meunyoe ilham nyang ka hana batas that, hana meubatas lé jih. Hana dong huköm lé. Apalagi lewat nubuah. Ha, mungkin geusampaikan lagée iéleumé ulée Nabi beutrok bak mandum ureuëng. Man pakon ureuëng-ureuëng mandum ureuëng Badui tamong Islam? Kenapa mereka tertarik kepada Islam yang neumé lé Nabi? Karena tertarik kepada akhlak Nabi. Watée galak keu ureuëng, peue nyang geupeutaba galak cit. Geutanyoe han tameubloe bak ureuëng meukat, le kareuna hamé ta-eu ureuëng. Barang saban cit barang gob meukat, tapi bah hamé ta-eu ureuëng han jadeh tabloe. Hai ku wajéb, hamé ku-eu sagai. Hamé tamé ureuëng han lagot barang. Tayue meukat makanan, tayue meukat bu bak ureuëng meukurab jaroe. Kan? Meu-ie idong meunéh-néh meunan, ie babah lé geumeukat bu adak beumangat that hai bloe lé ureuëng. Pakon luwai keu ureuëng. Maka nyoe neupeugah lé Nabi, "Al-Islam mahjubun bil muslimin." Islam terhalang dengan kaum muslimin. Keunong peungeuet beu ureuëng Islam, keunong ilanya beu ureuëng Islam. Dudoe keu Islam meu. Padahai Islam kan lagée nyan. Islam itu akhlak. Nyoe gagal. Ureuëng tamong Islam masa Nabi nyan ngon gét Nabi di. Ureuëng Badui teuh ijak bak Nabi, ti ka lheueh gét Nabi. Masa ijak luwa jeuem itu'oh iéleumé Nabi, ureuëng ngeut lom, hai Badui, ureuëng gampông, pat ka tu'oh that deungoe iéleumé Nabi. Tapi nyang geurasakan akhlak Nabi membuat Islam itu tertarik. Uroe nyoe nanggroe tanyoe hana maju, nyan di akhlak di. Peugah teuh korupsi sagoe nyoe, korupsi sagoe jéh, mafia huköm, industri huköm, mandum gagal akhlak. Nyan ya, Ibu. Cuma watée gagal akhlak, itulah menunjukkan hana sukses dakwah. Maka akhlak geupeugah, donya akhirat peureulée. Nabi neupeugah, "Man sa'a khuluquhu azaba nafsahu." Ureuëng brok akhlak mengazab dirinya. Udeb menderita karena hana akhlak. Cit tanyong bak ureuëng. Ha, nyoe tanyoe nyang beuet-beuet kan, Kan tajak pareksa. Teuta-eu, hana meugeusé lagée geupeugah lé ileumé. Ya. Tanyong bak ureuëng, "Droen kiban lé udeb?" Peue geujaweueb, "Irok ku na. Mulai manyak sampai droe ngon tuha susah ku sabe-sabe." Ya, geukheun. Dudoe dia keu tapareksa. Tai-eu lé gob geuh nyan le susah gob. Bajée leubeh, beumerek, lamari han lôt. Deuk hantom, tapi tatanyong, mulai manyak trok ngon tuha susah ku sabe-sabe. Tajak teuh tapareksa. Teuta-eu, ibu hana gét akhlak. Pat hana gét akhlak? Tamak. Selera berlebihan. Donya kalon watée. Akhirat kalon uyueb. Keuneulheueh buet gobnyan menderita bak mita-mita seunang. Sakét bak mita-mita mangat. Nyang le nyang keuh meunan. Jadi, droeneuh peubuet uroe-uroe mita seunang. Seunang pat nyang seunang bak kaya mita raseuki. Takaya. Jadi, nyang bagian iban uroe nyoe hék that. Susah that. Pakon susah? Nyang geumutang keu gob han jibayeue, nyang geumutang bak gob hana ngon geubayeue. Han sép. Susah. Watée tapareksa, pakon? Keinginan yang berlebihan. Mandum manusia, keinginan yang berlebihan adalah sumber penderitaan. Pakon keu jeuet meunan? Hana ileumé akhlak qanaah. Idéh watée peugah qanaah, hana sempurna. Kan ka meunan jih qanaah. Qanaah meumada peue-peue nyang na. Na, na, tan, tan. Nyan bahagia udeb jih. Na, ka keunan, hana. Cuman kiban meurunoe ileumé qanaah nyan, soe beuntuk ata nyan. Mulai dari rumoh tangga phon. Nyan paling efektif. Soe peurunoe idéh lam rumoh tangga watée manyak? Phon mak. Makiban geupeurunoe aneuëk, mak pih hana soe peurunoe. Maka uroe nyoe, apabila tanggong jawab lam rumoh tangga, sidroe aneuëk agam dididik menjadi suami yang baik, kepala rumah tangga yang baik, nyang inong jeuet keu istri yang baik dan ibu yang baik, hana that masalah generasi apapun. Karena idéh rumoh tangga tukang kontrol, tempat pendidikan tukang peusempurna. Pane mungken jak kontrol lé WH mandum ureuëng? Pane mungken jak kontrol lé polisi mandum ureuëng? Pulang polisi nyan pih lahé lam rumoh tangga nyang pakiban. Leubuet geuh kheun ureuëng jameun. Peue kheun ureuëng jameun? Teungku imum lagée baluem hana soe. Teungku keuchik lagée boh piek hana sagoe. Kon nyan masalah. Makna jih peue? Taharab keu pageue, pageue pajoh padé. Nyang ubé buet gagal dakwah akhlak. Meungeuluh uroe nyoe narkoba. Tayue drop, ureuëng drop nyan narkoba. Oh, na atasan, atasan, atasan nyan, nyan lom tu. Oh, inoe keuadilan. Kiban tateugak keuadilan lam keutamakan? Saidina Ali ka geupeugah, "At-tama'u mani'un an kulli haqqin." Tamak peunghalang teugak keubeunaran. Tapersiapkan orang yang cerdas tentang hukum menjadi hakim, tetapi mereka orang yang tamak seiring dengan kecerdasannya. Akhirnya, kecerdasannya hanya untuk alat memuaskan sifat tamaknya. Nyang teujadi peue? Saling menzalimi, hana keuadilan. Nyoe keu lôn peugah tok. Baca saboh pembicaraan Mahfud MD. Dipeugah, uroe nyoe pakon nanggroe nyoe reuloh, hana keuadilan moral, itulah akhlak. Ureuëng Islam hana akhlak, tanda sudah meninggalkan Islam. Pat phon geutinggai Islam? Dari phon glasa Islam tinggai, yaitu ileumé peuleuen. Lheueh nyan pendidikan akhlak. Maka bahaya akhlak nyan donya akhirat bahaya. Kon cuma neuraka watée trok lam neuraka, donya-donya nyoe lagée lam neuraka. Rumoh tangga hana akhlak bagaikan neuraka. Masyarakat hana akhlak nyan gampông nyan lagée neuraka. Watée peusapat meulasah, beureutôh bintéh meulasah meupeugé. Pakon bak bagi-bagi breueh meupeugé. Peureuséh lagée manok tajok breueh. Watée hana breueh, gak geuré keumireh geuré maséng-maséng. Ban tatiek breueh, ipapa bulée, kram kring. Meuleuek-leuek bulée. Pakon tamak. Pakon jih na ilong that. Meunyoe na breueh keu ureuëng gasien, bantuan orang miskin, nyan meunyoe hana geubi keu ureuëng kaya karu. Igée na alasan droe geuh, na rumoh droe geuh, hana teusoe peurunoe. Alèh pat geumeurunoe hana teupo bak Nabi tan, bak Al-Quran tan. Peue geukheun? Watée lakée bak kamoe ureuëng kaya, watée bi hana i kamoe. Kheun ureuëng laén, nyan piôh. Nyan nyang peugah saboh roh, nyang puyoe saboh roh, karoh. Meurasa rugoe geuh, igobnyan na geubi tapi hana geuteurimong. Ureuëng meuiman kon meunan. Ijak jok han geutueng. Nyan hak ureuëng gasien bék neujok-jok keu lôn. Tapi keudeh droe geuh gasien, neu ureuëng nyang leubeh brat lom nak jok keudeh. Kadang gobnyan leubeh meuhajat. Nyan akhlak. Dan meurasa bahagia jeuet keu ureuëng bi keu gob. Kon bahagia jeuet keu ureuëng teurimong. Sabe droe geuh hawa beujeuet keu ureuëng bi keu gob, man pakon geuteurimong, hana cara laén. Tapi hawa menjadi pemberi, al-hayah liyu'tu. Maka keuneulheueh buet, watée geuweuek ramé-ramé keu ureuëng gasien han seb. Gara-gara geucok keu ureuëng kaya, i ureuëng kaya meudeh keu na taroe. Akhé jih ureuëng gasien jih teutap han seb. Nyan jadi masalah. Woe peue? Akhlak. Lam rumoh tangga, karu adoe aduen, akhlak cit. Suami istri, akhlak cit. Menderita ureuëng chik karena akhlak aneuëk. Ada aneuëk pun menderita karena akhlak ureuëng chik. Maka neupeugah lé Nabi, watée trok sidroe ureuëng, "Hai Rasulullah, na ureuëng geuniréng teutangga lôn, leubeh paih gét geuibadat. Leubeh ibadat gobnyan ngon gob. Uroe malam geuibadat, tapi seulalu menyakiti teutangga." Peue neukheun lé Nabi? "Dakhalan nar, tamong nuraka." Teutangga nyang hana gét akhlak han nyaman teuh. Gét lé pike pat teuh neupeugét rumoh bak teumpat nyang paleng strategi. Nyang inoe mantap that rumoh. Lagak tapeugét rumoh. Tathèe-thèe ureuëng geuniréng rumoh geupake tanyoe sabe. Ék mangat taduek rumoh. Adak beulagak that rumoh meunyoe han paih teutangga, han bahagia. Maka lam Islam na akhlak teutangga, na macam-macam. Maya item peureulée keuneuk peugah. Tasawuf nyan sekedar fardhu ain wajéb. Meunyoe hana iéleumé nyan dosa. Hana iéleumé, hana tameuakhlak lagée iéleumé, saboh dosa teuk. Desya hana ileumèe saboh, desya hana amai saboh. Mandua boh desya. Oh na ileumèe hana amai, hana desya hana ileumèe, desya hana amai. Ileumèe fikah geuh nyan cit sekadar fardhu ain, ileumèe tauhid nyan geuh nyan fardhu ain. Dan meunyoe atra nyoe hana soe meupeugah-peugah, hana soe mupakat-pakat, nyan geutanyoe ka tatinggalkan amar ma'ruf nahi mungkar, kemudian menjadi dosa bersama. Meusti hana peugah-peugah. Meuiem-iem hana peugah tanyoe, ka tateupeue ureueng nyan gohlom glah ileumèe peureulèe ain, han tapakat, han tapeuteupeue, han tacako. Bèk tadeuek-deuek geuh. Tacako, tapakat. Nyan taiem, dosa bersama. Ateueh nama kemungkaran di ruang publik, apabila yang lain diam tidak melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, berubah dia menjadi dosa bersama. Geujeuet na teumasok masalah politik. Na rujak ngon lôn. Na teungku, han geupeureumeung nyang politik. Pakon? Kuto. Ilôn jaga bèk meudosa. Beutôi. Na hana tapeureumeun meupahala, tapi na hana tapeureumeun meudosa. Payah beda-beda aja deh. Meunyoe jih mungkar, payah teugah keumungkaran nyan, payah peurunoe. Nyan tanyoe teungku, teungku, na murit, na murit taseumeubeuet. Jih dudoe na murit nyan iwoe gampông jih. Trok gampông ipiléh pak keuchik. Jih tukang dukung nyang paleng brok lam kawan. Keu nyang tem nyang teupeue agama, peureumeun agama, geutem peubuet keubaikan, sifat adil, hana idukung jih. Na dosa ai? Dosa ai. Tanyoe hana peurunoe jih, dosa ai. Aneuk nyoe singoh nyang tapeubeuet nyoe akan iwoe gampông jih akan jak meukat, han teuntèe seumeubeuet. Meunyoe hana tapeurunoe ileumèe haleue hareuem meukat, iseumayang itu'oh, ipuasa itu'oh, watèe meukat dosa i, hana itu'oh haleue hareuem. Hana meupurunoe. Lam Islam, sidroe ureueng ineuk meukat wajéb meurunoe ileumèe Islam teuntang meukat. Pakon uroe nyoe ureueng Islam hana soe peurunoe watèe geujak meukat ileumèe Islam teuntang meukat? Ileumèe nyang meunyangkot deungon adil, ileumèe nyang meunyangkot deungon ihsan, ileumèe nyang meunyangkot deungon syafaqah 'alad din. Maka uroe nyoe nanggroe ureueng Islam, ureueng Islam nyoe terpuruk karena han ék geujalani Islam lam keuhidupan. Kon karena Islam, karena hana geutu'oh jalani keuhidupan lagèe lam Islam. Inoe ipeugah nanggroe Aceh nyoe ipeugah hana investasi, stagnan ekonomi han maju, meudaleh keu syariat. Kon. Meudaleh karena hana muphom syariat. Nyan nyang beubuet. Karena hana jalan syariat. Meunyoe geutanyoe tatu'oh syariat lam keuhidupan, maju nanggroe nyoe. Meunyoe ureueng Islam geukeumbalikan keuhidupan geuh nyan lagèe lam Islam, hebat nanggroe. Hebat generasi Islam, karena beutôi-beutôi geujadikan Islam sebagai kehidupan, geujadikan agama sebagai kehidupan. Uroe nyoe pane na, boh ci pareksa. Meunyoe rot ileumèe, padum persen glah ileumèe peureulèe ain? Baroesa ban lheueh duek, duek peusapat dai-dai Banda Aceh, teumasok Ustaz Abdul Samad. Duek. Peugah teuinoe masalah dum dekadensi moral. Maki sot tangani. Tatanyong bak guru. Hai ka ideh mai tangani ngon yah. Man mai nyan sot tangani. Mai deungon yah ilom. Ma ngon yah nyan bèk na sot tangani. Nèk, nèk pih hana tatangani. Jih masalah pribadi. Seandai jih 16 thon syariat Islam di Aceh, peusyariat ilée pendidikan. Meurunoe lagée konsep syariat. 16 thon ka lahé generasi baru uroe nyoe. Memang hase sikit, salah ben jih, tapi mulai bacut-bacut, bacut-bacut. Uroe nyoe ka beurubah. Dudoe tameungeuluh teuk, meungeuluh narkoba, meungeuluh nyoe, meungeuluh jih. Karena umat Islam tidak sukses didakwahkan. Mantap beudaleh dayah, meunyoe bi jak u dayah, han lôt lampôh dayah. Untông beu jak u dayah, maka lôt lam dayah. Meunyoe bi jak dayah, meusti lam gampông nyoe, dua boh gampông nyoe bi jak u dayah, han lôt lampôh. Hana soe tampung. Hai teutampu. Mai teungku. I teungku mandiri karena ikhlas sagai, kon karena le péng. Adak hana soe bantu seumeubeuet di. U hana seng i, iyue peudeh trieng leueng tika seumeubeuet. Nyan hinan mandiri. Ingat na ureuëng peugah-peugah bak lôn peugah, kiban cara tapeumandiri dayah. Peumandiri kiban? Hai bék na keuteurgantongan. Cuman na ureuëng peugah, peumandiri dayah, gen dan tonggak beuet dayah. Tapeumandiri meusigoe ju keudeh mandum, ya. Bék dayah tok, sikula tapeumandiri. Kiban peumandiri, jok ju bak droe maséng-maséng bék bantu sapeue. Sikula bék bantu, guru cabot gaji beulagée guru i dayah, teungku bék bantu. Ci kalon teuh nyang paleng mandiri. Pasti dayah. Pakon? Karena hana meuharab upah. Nyan hinan lé paleng mandiri. Uroe nyoe dayah udeb uroe nyoe karena mandiri ureuëng jameun. Hana sigeutôb dayah, ureuëng peuet droe hana sitôb. Asai sidroe na pih jeuet cit, hana piôh. Meusambông untuk udeb lah. Pakon? Karena keikhlasan ureuëng awai maka udeb dayah ureuëng. Ngon nyoe kheueh meutheun iéleumé, meutheun agama. Uroe nyoe ka mulai sadar. Ka mulai sadar, ka mulai dayah ka han lé. Mungken lé ka susah. Nyan lôn sendiri asai thon barô ka susah. Ureuëng daftar 500, nyang jeuet tateurimong 100. Nyang na sabab na nyang na sikula, meukleh-meukleh nyang salafi. Pakon han teuho lé mé aneuk gurée. Persis ka lagée manok toh aneuk giniring eumpung ceureupe. Ho tamé, ho. Kusah. Kiban cara aneuk lôn nyoe beuseulamat masa depan. Ho tamé. Geujak jok keudeh, dudoe ka keunong narkoba. Bak ijak-jak bak peundidikan, ireumpok narkoba. Bak jalan ireumpok ideh. Dekadensi moral. Jak jok u dayah mangat aman. Óh lheueh nyan teugureueng HP pih aman. Nyang jak jok keudeh u dayah. I dayah han sép teupat. Geujak na ureuëng gasien, geujak jok jiôh. Ladôm ureuëng inong janda. Igieng hawa geuh, aneuk geuh nyan beulagée aneuk gob, péng tan sapeue hana. Ngon ié mata geujak pai. Hai geutheun aneuk geuh nyan saban ngon aneuk gob, tapi péng hana. Geuklik, cuma watée geuklik ikeue geutanyoe teungku nyan, itanyoe ka taklik mantong cit. Taneuk peuduek pun talai cong u. Sabab fasilitas lam dayah fasilitas rumoh tangga. Kon cuma ruangan teumpat beulajar, teumpat jiéh, teumpat imanoe, dumpeue, teumpat toh ék, dumpeue ju lagée lam rumoh tangga. Ka sadar kiban cara peuseulamat. Oleh nyan geukalon lom, nyang mita-mita keureuja, nyang kana hana meurumpok keureuja, nyang laén teungoh trok. Ka gadôh yakin geuh lom keudeh. Cuma ho jak u dayah. Cuman i dayah tateupeue cit deungon segala keuleumahan. Maka nyang taharab uroe nyoe adak jeuet. Ilôn sabe lôn peugah adak jeuet na. Peundidikan nyang na bak geutanyoe nyoe uroe nyoe dayah. Tateukeudi na aneuk droe teuh, tamita peundidikan nyang paih, beulagée nyan beuna. Nyoe mandum-mandum tanyoe na aneuk, ingin aneuk tanyoe sukses. Ingin aneuk geutanyoe keu depan leubeh maju, leubeh gét. Teungoh tapike peundidikan teuh tajok bak jih, akai beugét, akhlak beugét, bék jeuet keu masalah. Cara jih hana cara laén uroe nyoe seulaén boarding. Didik akhlak beugét. Keu carông jeuet dudoe jih. Nyang peunteng peugét ureuëng. Manusia meunyoe ka gét akhlak akan maju. Ileumé nyan bidang nyang dijalani, bidang nyan jih akan maju singoh. Akhlak beugét. Ureuëng carông hana gét akhlak, teutap han maju. Kareuna hana fungsi ileumé nyan, hana fungsi carông nyan. Utak carông dumpeue jeuet iduek bak ureuëng beu-o, sapeue han ipeubuet. Bak ureuëng hana disiplin, dumpeue gagal. Maka han seb ngon carông tok. Maka peureulée ingat bunoe, tanyoe tasadari bahwa man tajok ileumé tapeucarông ureuëng hana akhlak, peureuséh lagée talat laloe takue méuh bak takue bui, keu lôn peugah, Imam Ghazali peugah. Keu ureuëng peurunoe hana manfaat, keu droe hana manfaat. Mangat na manfaat kiban. Peugét akhlak beugét, jok ileumé, maka akan bermanfaat. Dan ileumé nyan akan lagot keudeh u luwa. Lheueh tabi keu jih trok bak soe laén lom, hana maté angén bak jih. Tapi meunyoe hana gét akhlak, nyan gadôh. Jangankan dipengaruhi ureuëng laén, droe sendiri hai dipengaruhi. Teutapi meunyoe bak nyang na akhlak, beuruntung gurée bak geuseumeubeuet nyan. Peurtama, beuruntung kareuna ileumé keu jih. Nyang keudua, ileumé nyan jariah, ilée lom, meusambong-sambong sabe-sabe, udeb sabe-sabe. Beuruntung, beuruntung kareuna akhlak. Maka Islam berekspansi dari awai karena kekayaan akhlak. Taeu teuk nyang jeuet keu peungukir seujarah, jeuet keu peujuang Islam, jeuet keu peumimpin-peumimpin dunia, lahé lam kemah-kemah teumpat rabe kaméng, beurubah meunjadi peumimpin dunia. Lahé lam padang-padang teungoh yah geutukang rabe unta, trok geuhnyan trok Islam, beurubah jadi peujuang peungukir seujarah, ureuëng hebat-hebat. Itulah Islam. Maka geupeugah, ureuëng meuiman nyan, ureuëng Islam meunyoe beutôi-beutôi Islam, kalau dibuang ke laut, dia berubah jadi pulau. Ditanam ke dalam lubang, berubah jadi tambang emas. Begitulah Islam. Nyan nyang ubé buet. Pakon ureuëng Islam terpuruk? Karena ureuëng Islam geutinggalkan Islam. Sehingga taeu teuk nanggroe-nanggroe nyang mayoritas Islam uroe nyoe. Nanggroe sagai nanggroe geuhnyan, lampôh ata gob duek. Dan nyang nanggroe nyan teupo Teungku, nanggroe kamoe lampôh ata gob. Peue sabab? Bak meupeulikot Islam. Peulom hinoe Aceh. Aceh nyoe neuteukeudi lé Allah di teumpat Islam. Hana peue tacoba-coba tamita keumajuan tapeulikot Islam, meumasalah. Meumasalah. Man ureuëng kafé jih maju ilagoe, pane Islam, jih ureuëng kafé. Guda mé gapeuh, hanjeuet ikot-ikot guda mé sira bak bloh lam ie. Guda mé sira teuh ibloh lam ie pui, tapi guda mé gapeuh meunyoe ibloh lam ie lam ie. Bék bai kai eu weh, guda jih teuh ibloh lam ie, iretek roe trok blah deh, pui. Tapi beutingat ateueh rueng guda beda. Guda jih ateueh rueng ie sira, jeuet bloh lam ie, pui. Tapi guda nyang ateueh rueng ie gapeuh, jeuet bloh lam ie, lam ie, maka ibloh mungken geuhon. Cuma nyoe uroe nyoe tapeugah haba uroe nyoe, sipu mantong. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Kembali ke jalan yang benar di dalam mengurus rumah tangga, yaitu selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Meunyoe mandum keluarga-keluarga nyoe saling selamatkan, jadi masyarakat yang sama. Masyarakat yang selamatkan diri dari apui neraka. Dari masyarakat-masyarakat yang berkumpul jeuet keu saboh suku, suku yang menjaga diri dari api neraka. Dari suku ke suku, jeuet keu bangsa, bangsa yang menjaga diri dari api neraka. Maka, ibda binafsik. Nabi neupeugah, "Ibda binafsik." Mulai dengan dirimu. Kalau kamu ingin memperbaiki dunia, mulailah dengan memperbaiki dirimu. Kalau kamu ingin meyakinkan dunia, maka yakinkan dirimu sendiri dulu. Maka semuanya lagée neupeugah lé Nabi, "Ibda binafsik," mulai dengan dirimu. Nyang bék peugah hana cara, nyang bék peugah hana mungken. Allah hana geuyue bak geutanyoe nyang hana cara. Allah hana geuyue bak geutanyoe nyang hana mungken. Tapi Allah geupeudosa tanyoe ata nyang mungken hana tapeubuet. Bék peugah ata-ata han jeuet. Adoe peugah hase han mungken. Hana peugah nyang hana mungken, nyang mungken-mungken mantong. Nyang mungken-mungken ju. Sidroe nyang mungken, ureuëng jih nyang mungken. Oh, ubeut-ubeut, nyang rayeuk-rayeuk. Meunyoe mandum tapeubuet ubé-bé mungken, ubé-bé ék, mandum ék. Tumpôk anoe nyang raya nyan, tumpôk anoe raya, nyoe nyang kot sidroe teucikok teuh. Ci pakat ramé-ramé. Hanjeuet keu sidroe nyoe beudek na manok ha ék. Peh meunan, sidroe bena ék. Saboh pangkreh kroh, tiji. Ya. Sidroe sikilo, tiji. Ureuëng jih siôn, siôn pih jeuet. Mandum habéh. Asai mandum-mandum. Nyoe kon watée tamupakat, langsong geupeugah, "Adak hana roh lôn, hana peue-peue, na ureuëng laén." Nyoe keuh hinoe reuloh. Nyoe keuh tapeugah ramé-ramé meunoe. Nyan dak droe keuh hana peue-peue, kon dum ureuëng laén pai. Ureuëng laén nyan cit. Ureuëng laén pih, na ureuëng laén lom. Nyang persis lagée tanyoe peugah haba lam kawan ramé uroe nyoe, persis lagée raja jameun peugah pengumuman. Meuhai rakyat geuh mandum peugah pengumuman, nyoe singoh mé ijok saboh pacok sapo wéh istana. Meuploh ribée ureuëng meusapai keu istana. Nyoe meusaboh, saboh sapo meuploh ribée pacok kan? Pike lé ureuëng, meunyoe deb noe saboh bacoe sapo, leupah jai nyoe, ie jok. Geupike sidroe nyoe hana peue-peue, nyoe deb noe ureuëng adak hana droe keu sidroe hana peue-peue. Geumeurok geuh, gobnyan latée geuh, latée sagai, droe hana peue-peue. Urusan ureuëng laén mantong. Rupa jih ureuëng laén latée geuh meunan cit. Hana lôn sidroe hana peue-peue. Man 10 ribée geuh lagée nyan. Singoh geupreh raja meusaboh pacok dan trok. Hai pakon hana kamé, keu geumeuhôi tiga, pakon hana kamé. Ka ilôn ulat tuanku, lôn pike meulôn sidroe hana, ka hana peue. Keunan ureueng laén, ikah, ilôn lagèe nyan cit. Lagèe nyan cit lôn pike, lôn meulôn sidroe. Ikah, ilôn lagèe nyan cit. Man 10.000 droe lagèe nyan mandum teumike. Nyan até peubuet agama meunan. Persis lagèe pakat gotong royong nyan, cuma-cuma lam blang. Nyan ladôm geuh peugah, "Hana peue-peue teungku, ilôn setuju mantong." Pakat-pakat cuma-cuma gotong royong cuma-cuma blang. Ilôn setuju mantong, neucacah ju. Peue ngon setuju nyan? Masak tanoh blang. Masak kheun tapak, treuk keudeh uju, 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 ceumeucah aju. Nyang nyan masak, hasé ngon setuju-setuju geuh nyan. Neuceumeucah ju droen, lôn setuju mantong. Ureueng laén pih peubuet ju droen, lôn setuju mantong. Maka lam agama na keuwajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Imam Al-Ghazali pun geupeugah, Siapa pun nyang udeb lam kawan ramé, untuk mangat udeb seulamat dunia dan akhirat, lakukan keuwajiban. Peuet boh nyang paleng utama nyang meusti perhatikan apabila udeb lam ruang publik, supaya mangat seulamat dari neuraka dan beujeuet keu peunghuni syurga. Peurtama, jaga bék mupat. Nyan bala udeb lam kawan ramé. Nyang keudua, bék namimah. Nyang keulhée, lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Meunyoe nyoe tadiam ateueh keumungkaran nyan, meunjadi dosa beusama. Nyang keupeuet, ikhlas dalam segala hal. Meuhat, tamong neuraka seubab udeb lam kawan ramé, kareuna teujeubak udeb di dalam mupat, lam namimah, óh lheueh nyan keumungkaran hana talakukan amar ma'ruf nahi mungkar, óh lheueh nyan hana ikhlas dalam segala hal. Salah satu jih amar ma'ruf nahi mungkar meujeuet keu dosa. Ha, ureuëng laén kareuna dosa ureuëng laén lom. Dosa orang lain menjadi dosa bersama apabila hana tahadapi dengan amar ma'ruf nahi mungkar. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marji wal ma'ab. Óh na meumada nasihat daripada lôn tuan, semoga tanyoe kembali kepada konsep agama. Semoga agama nyoe menjadi kehidupan geutanyoe. Apabila tanyoe tasayang droe keudroe teuh dan ingin jadikan dunia mazra'ah lil akhirah. إن الله وملائكته يصلون